Lihat teman-teman, bisa kalian lihat ini anakannya. Ini cuma satu ekor. Oh, dua ekor. Woi. Oke teman-teman. Oke, saya menemukan tupai. Lihat anakannya. Dan ini sarangnya, bisa kalian lihat. Ini real benar-benar sarangnya. Hah? Oke, ini saya menemukan tupai kekes atau kelemes. Tapi disebut di saya itu namanya kekes teman-teman.